Judging for the mixed weighing, cross-race challenge cup between the first and second foal and first and second filly foal. Wel, yn yr adran A, yng nghanol y prif gylch, mae'r dosbarth, y Pencampwriaeth mewn ffordd Owen i'r swclod. I'r ebolion, sef y ddau enillydd wrth gwrs. Mae gyda ni foal Morocco, enillydd yr ebol. A wedyn, yr eboles, dwi'n meddwl, Elibrook Innocence. Wel, yr eboles sydd yn mynd â hi. A'r Gil Wobber yn mynd. Dim penderfyniad eto. Dwi'n meddwl mae foal Morocco sy'n mynd ar Gil Wobber yn dosbarth yn Pencampwriaeth yr ebolion adran A. A yw rhain yn teip os ydych chi'n disgwyl i weld gyda Betty French, Owen? Wel, i ni wedi sôn am hyn yn gynharach y bore yma. Mae Betty wrth gwrs wedi bod yn defnyddio gwahanol deibw o ferch. Mi oedd gyda'i Twyford Sprig, mi defnyddiodd i hwnnw am gyfnod, a hefyd merch Brydfa Epynt. Y beirniad yn yr adran A, y Merlod Cymreig yn cyflwyno'r rhosglwm i Shelley Dobbs, pencampwr yn yr adran yr ebolion yn yr adran yma, ac Elibrook Innocence a dyfodol disglair, dwi'n siŵr. Heb ynghofio wrth gwrs, yr un sy'n Gil Wobber, enillydd y dosbarth yr ebolion adran A, foal Morocco. Y fam wedi ennill wrth gwrs y dosbarth yn gynharach, sef y gaseg hun adran A. Felly, mae'n siŵr bod y ceffyl yma mynd nôl i foal Melody, sef caseg reit enwog gan Tony Tilley. Llong gyfercheriad mawr i Shelley Dobbs ac Elibrook Innocence. Pencampwr yr ebolion yma yn yr adran A, y Merlod Cymreig.